Naing buhan nami ma ulau sadarion. Pertama yang kematan nomor 2 debata. Asa tiur ulau non. Sikop di pas-pas tu hata. Di bangsa tikon amang nama lo nami. Asa tu kadua luhum majolo. Kematan nomor 2 debata. Dan bagi nami asa giat di jalan tu hata. Asa narikot bumi dohami di bangsa sadarion. Baik mana jolo amang raja nami. Kodang alu-alui. Maula te mana malo nami, ungadia lulu ko betua mata, ima sito palangit do tanoon, do sito panasay sina si boto sa luna, na di bagasan ate-ate, do na bagasa pusu-pusu, jala silehon pasu-pasu, tusude na nasa tinopana, ipe amang namalo nami, alu-aluho majolo, tu sude amang raja nang inang soribada na pungudison bain damang masyani. Nunga tung dia lulu kobe to mataraja tu inata suripada songoni ma nang to amuna paragosinami molate madihamuna asa tung alu lo kau majolo patulo lihon ima tu sahalani bunganon tu sahalani huton tu sudema na sigonggom pangisina huton asa siap pagi nami tiur ulonon sahat hami pasu-pasu ni tu hatai alu lo damang ma tu sahalani bunganon. Mola de mana malo nami atu hobe ho pangalulon nami pajalon di pasu-pasu di habito mata nomor 2 debata atong marsahala matutu ulonon di bangsa dame di bangsa lasiroha mulai saya nama mukai satu nama pauzukon atau mulan nami ma godang nami badamang majolo siani siajur mula-mula siajur mula topa bae ma godang mula-mula las padong ma tu godang soba. Sama tutu sopan nami tu amatan nomor 2 dewata pasau masudina nasa pangidon nami atau neng lihat madihami panggabian lihat madihami nang perhorasan pas-pason amatan nomor 2 dewata asapai damang masyani godang lihat-lihati.
bebek kamu be godang lihat matutu di hamaka dalam ngolu pas-pasonnya mata gede bata. Jadi songsoni mahita nama rangi para deputa kita humala pala bahasa tikyon. Matutu akam. Jadi kami hahamuna di son. Ima sian peparani sinangon. Opo sinangon akang gidoli akan nami di son. Doraku lak di son batabuan sebenota. Kita peparani pesinangon. Asa langsung kita nong masih sabi-sabi kita nama ramarangi. Langsung tebeun kita. Subak kami nama ramarangi di son. Sekaligus kupas hatami tong ima nama ludu na huwag kami. Baik damang masyani godang namar subani kami nama ramarangi. kang ginami doa kanak nami nang kaparomadi sa di bahasa tikyon asa bagok mo marhalton dulu mana marobian horas mamuna kang ginami nama jalo pas nama hami aka muna nama ngalian matutu nung atapatupa ima godang hasutonon di godang nama lihat kita
satu godang na masih supan. Orang kemarin pas masih ada teh. Waduh siapa joti kepala kang? Ino, Oh lo, ate. Jadi mau lihat mak dihamu hahanami pinoper pusinangon. Sosok lima hami pinoperi opopolak. Tersingot dina pinasa muna mina baludu tu hami saluhuna. Lungatung masaya si tuturohan nami. Anggia matutu akang di tangyang mi lawat di hatami. Maludu matutu di hami panggabean. Maludu ma si jamal di tangan. Maludu manang habis syukur. Tangyakok kami yang kimon. Tua mata nomor 2 di bata. Asai burma godang akan namet. Pengkeng sor batua, jaka nomor 2. Jaka persikola tu bisukna. Dolo tu ngadong na mga garejo. Dapat cita-citana. Dinalong akan na mangotat na mangilas. Di pamatang ni hami tinuluhomu. Tangyakot tutuhat tayo. Asa tumibu, malum, peut dang dihilala. Tanggal dang diboto, siap pamatang na. Mauliate ma, diakang. Dieme na baludo na pisahami. Lunga tung masayla si tuturohan nami. Matzaro song lima hatan nami. Tuhamu hahanami. matutuna anggi pada si ko masih horasa meta tugu sama natapedo sama tanang tato mata na batu di bata asa sahak mai di persabuan buat madia bara abing manang dia bengamuna tu bahasa tigon pas wisata ma asa horas mangina horas manang hahana pas mata na batu di bata sidok boti mahami sian hahamuna Gabe akak. jadi tu dia meta muse Udu tima kodang tote. godang mare pas mancita sel nai Olo. olo amang na malo nami apa na hupasa time itu baru nami non i pakateo non salinai neng mangepas tu hami nasa hasuton na marang irison bedam majolo godang basi ya sama mare pas nami makaliangi na namion
be pasatamu ima musik nami godang nami hami nama marang dison ope la pasator nami ma tu boru nami tu hamuna boru nami ngaradi hamun so boru nami perdulu sehali ima boru tanggal suhut boru tanggal sada boru tanggal 2 boru tanggal 4 suang soni ma boru perbagi suang soni ma tu boru nami bere nami tanggal tolu do boru nami boru ni nati nubuan ni yo pusinanga saluna boru bere radi hamusi asal pasatami tu hamuna acara ma atong pasatami ma tu hamuna acaron on mik hula kami tu hamuna dinang jumolo marujung natulangon dilihat tuhat taruh dihita hai pason saha sererion suang songoni manian nang diulotta di bagas sererion satu na pataru natulangon tu toba totok kita di bagasan hai pason jadi suang songoni ma dihamu katulang nami do lain nami dison roro hami borumuna dohot beremuna ipe bere ima dina mangaropi gokko do jojo muna asa songo padok munedo katulang natulang leh sisada hasuhutor dohita kamu matutu hula nami hami borumuna jadi saunari pe katulang molo pe tu songo dia si benon nami marupuk kamu katulang nami tangan marsop bahami tuhamu katulang natulang do akka leku nang bauku sotung manarita pada muna sotung manarita tot di muna tungiro pe natolap tarpain niaka beremu helamuna borumuna saluhuna butima alus kami tulang muliate matutu bere muliate madi hamu bere nami jalo hamu makodang na partusi jadi dihamu permusik nami jadi dinalao manobba tulang nami mahamba kaula-ula nami dison asabek kamu mah musik nah partusi aman
asa usabi-sabi habis waka boru nami odok bere-bere nami do akapapu nami di son. Bedamang masini godang sabi-sabi.
tio teh. Minama tu panuhatan. Bedamang masih tio las padoma tu hasatan.